Posibilidade Komisaun E parlamentár ne'ebé trata asuntu infraestrutura sei halo auditoria ba problema konstrusaun Igreja Aimutin. Prezidente Komisaun E, Deputadu Marcos Xavier hateten, kompañia ne'ebé kaer obra konstrusaun Igreja Aimutin to'o agora seidauk hatama relatóriu ezekusaun orsamentu ba governu. Antes ne'e, governu aloka ona orsamentu millaun 3, no husi orsamentu ne'e, 1.5 kontribui husi sarani sira, enkuantu tuir kalkulasaun, igreja refere sei finaliza ho orsamentu millaun 4.5. Tanba ne'e, bainhira kompañia ne'ebé kaer obra ne'e la aprezenta relatóriu ba governu, maka Komisaun E sei loke auditoria, nune'e bele hatene loloos utilizasaun orsamentu ba konstrusaun refere. Tuir informasaun ne'ebé mak ha'u rona katak relatóriu ne'e seidauk hatama, seidauk hatama mai governu. Ho ida-ne'e maka agora, tanba governu ajuda 3 milhões. 1.5 ne'e dehan sarani sira maka atu tau kontribuisaun. No fim, parese sarani sira la tau. Entaun, sira kalkula dehan igreja ne'e nia finaliza ne'e tenke 4.5 milhões. Entaun, 3 milhões labele hotu. Governu fó ona. Se atraza ne'e, keta sarani sira ne'ebé 1.5 ne'e, sarani sira seidauk fó. Ida-ne'e. Maibé, hanesan komisaun atu rekomenda de'it ba governu, se la iha kontribuisaun husi sarani sira, governu buka meius oinsá bele finaliza tiha estrada refere. Oh, igreja refere. Se kompañia ne'ebé maka halo obra ne'e la, ha'u sei bele halo auditoria ba sira para haree mós osan ne'e, utiliza osan ne'e ba ne'ebé. Se igreja ne'e seidauk hotu. Tanba tuir informasaun ne'ebé ha'u rona katak totál igreja ne'e atu finaliza ne'e 4.5 milhões. Agora governu fó de'it 3 milhões. Ida-ne'e maka sira-nia problema mak ida-ne'e. Ha'u ne'e, hanesan ohin hatete, Komisaun E rekomenda ba governu para oinsá bele finaliza tiha igreja refere. Nia mós rekomenda ba governu oinsá mak bele finaliza ona konstrusaun Igreja Aimutin ne'e, tanba obra ida-ne'e kleur liu ona. Foin lalais ne'e, husi parte sosiedade sivíl halo ona observasaun ba konstrusaun refere hodi halo kontinuasaun, maibé sira mós presiza relatóriu ezekusaun husi kompañia ne'ebé kaer obra refere. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.